Массане а дика хийла шун. Укхаза кхаьчад тхо хӀанз. Укх метте. Массаверг балха водаш ва. Массаверг ший-ший гӀулакха водаш ва. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Тхо, как обычно, тхоай гӀулакха да ветаптеке долхаш да. Ветаптеке ют тахан яха езаш хӀама, фуд тха аьлча, эца езаш кӀезига витаминаш я са, хьатӀаийцача Ӏасилга. ТӀаккха да сепаратор енай, цига сепараторга хьажа йоах со. ТӀаккха доильный аппарат енай йоах, сообщени йитаяр, енай йоах аьнна. ХӀанз царга а хьажа долх тхо, етт бац пока доахан детташ. Но хӀаьта хьажа долх тхо. ТӀаккха Мойскане, Митие из кхоачанай тха, ЗЦМ, хӀанз хала больницане подобрать даьд аз царна езаш йола хӀама. Со фу ала воаллар, нагахьа санна оаш кегий Ӏаьсий эций, хӀанз из бахьанца записаш я са дукха. Шуга цу Ӏасилга дӀайилла шура ца хуле, из бакъдар аьлча чӀоагӀа кегар хул цу Ӏасах. Аз хӀанз Дала ший къахетам сох баьккха, сона из дагадехийтад. Аз хӀанз царна фу ду? ЦӀагӀара котамаз даь фуъ дий. Цунна бели юкъера дӀа а баьккхе, фуъ шод дий. Вот из Ӏочутох аз. Цхьа кхо литр кипяток ма йий вай из, кӀеджаьккха хий шол денна латташ. Цу чу Ӏочутехе ЗЦМ. Хьакегий дӀа ма лой вай Ӏасашта. Вот. ХӀанз аз фу ду? Из шол деннаш дола хий дий, цу тӀа шод тӀатох, цӀагӀа даьча фуъ. Бели дӀабоаккх аз. Дика из хьакегаде, хьакегаде, из полностью хьакегадаь йисте даьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха Ӏотосс аз цу тӀа ЗЦМ. ТӀаккха юха цхьаькхаза хьакегаде, цу чу бурлиг хила йиш йолаш мичай. Вот, из бурлиг хила йиш яц. Дика хьакегаде, Ӏасилгаш дӀайийна аз. ХӀанз цу тахан кхоалагӀа ди да, алхьамдулиллахӀ, чу хьаметтийна, раьза да, хӀанз тахан чӀоагӀа аьрдагӀа да, алхьамдулиллахӀ, хӀанз со раьза йолаш хьаметтаьхкад тха Ӏаьсий. Из ала воаллар со тахан, хӀанз чӀоагӀа цох кхы а хинна, из ЗЦМ пакеташ кийлагӀа мара ийя яц аз, хӀана ийца яц. До цхьаккха тайпара лацар цар, цаӀ ийцача, иншаллахӀ, ер ийцача, цар кераза лацар ераш. Аз дала тарлу, чек кхоаччалча. ТӀаккха чӀоагӀа матар да хадар цаӀ, бакъдар аьлча, шиъ ма дий тха уж, сеи борши. ТӀаккха хӀанз цунах гӀаддахача оаха кхы шоашта Ӏаьсий дой. Хьалаш, Ӏаьсий ийцаш болча нахага кхы шоашта Ӏаьсилгаш дой тхога хьаалалаш аьнна кхы. ХьатӀаэца шиъ аз кхыча болаш. ХӀанз цунах чӀоагӀа настроени айеннад. Тьфу-тьфу-тьфу, машаллахӀ, везан Даьла. ГӀаддаха, хӀанз оттик еш даьхкад. АлхьамдулиллахӀ, йитик йолаш, аз Далла хоастам бу йитик йолаш, Даьла гӀуннур чӀоагӀа накъайоалаш тикки кхерем. ХӀанз хьожаргья со дӀачуяха фуд мала да. Хьа, так, хьайцар Вороновский, ерригӀ. Вороновский яхар. Эсалаш оаш уж эцаш хуле, из дика я шоана. ХӀанз дикаш латтачар йоах сога. Фу хилар йоах Ӏаьсах, дикагӀа хилар хьа. ХӀанз сайна ховш дар из, фу э, шод да аьнна царга. Цунах геттара из, цу чура йига из, да АллахӀ аьннад аз, Даьла ший духьа дезачунна къа ма дийца хьайбе. Из иштта дика хулилга. ХӀанз ер хьаийца, хӀанз тхо цӀадолх Дала духьа. Даьла нур. Тхо-м чу ма долхий. Унах фу леладу хьогӀ, тхо-м Ӏаьсилгашта сухое молоко из даьхкад. Ара фу леладу хьогӀ, везан Даьла. Ай, нана, йоаккхаш саг, цхьан йоаккхаш саго аьннад йоах. Иштта йодача хана наькъа тӀа яьлча, берригаш нах бӀаргабайча, машен бӀаргайча. Со-м са йоӀ йолча ма йоде, аьннад йоах. Ара фу леладу хьогӀ, аьнна. Санна, тхо-м безам бале беце, даха дезаш ма даьннадий ара, цӀагӀара. А, унах фу леладу хьогӀ. Аллай. Даьла нур, чӀоагӀа кхы а даьр хиннаб, алхьамдулиллахӀ, ер йолаш хьаэца. ЦӀагӀара кхераш ва оз. А, 12 500 дехар сепараторах. Дика сепаратор яр, бакъдар аьлча. Вайцига беркатача гум гу сона каст-каста. Салим, из лелаяь сепаратораш юхайохкаш. Укх чура-м чӀоагӀа дика я, бакъдар аьлча. 12 500 дехар, пластмассовый сепаратор сона езац. Из яр кхы. Етт бетташ аппарат яр, 30 тысяч цхьа етт бетташ. Цхьан атта. ТӀаккха кхо беттачох сона интернета чу бӀаргаяйнай 22 тысячи ехаш. ХӀанз массанахьа чӀоагӀа акцеш, скидкаш я цу аппараташта. ТӀаккха ер, наверное, тоже цхьа тӀехьаьнна дикар хила езаш я-кх из, хац сона. Вот. Цхьан етта-м езац из. Цхьа етт бетташ-м. Из цӀене, из де. Всё, Ӏадика хийла шун, Везан Даьла. Маьрша дахалда. Дог делаш дахалда. Ӏадика хийла.